ffliwc yr iaddu mewn defaid, a dwi'n mynd i siarad am symptomau. Welwch chi, dyn ni'n gweld fel milfeddygon ar ffermydd, a fydd chi fel ffarmwrs yn gweld ar ffermydd hefyd. Mae'r amodau sydd gennym ni yng Nghymru, tirwedd a'r tywydd, yn berffaith i fagu ffliwc. Yn arbennig os gawn ni rhag gwlyb a chydig bach o tywydd mwyn hefyd. Mis Gorffennaf a Awst gwlyb, mae'r niferau o ffliwc ar y borfa yn codi'n uchel iawn. Rhan o cylch bywyd yr ffliwc yw bod o'n gorfod byw mewn malwen, a mae'r malwen yn gorfod byw mewn lle gwlyb. A dyna pam bod y tywydd gwlyb mor bwysig i'r ffliwc a'r cylch bywyd yr ffliwc. Mae o'n byw mewn llefydd gwlyb ar y tir, lle mae gennych chi brwyn a tir uchel ar y mynydd, ond hefyd ar tir isel, os oes yna dŵr yn sefyll ar y wyneb, rawn nant neu llyn fach, unrhyw le lle mae dŵr yn sefyll. Dyma'r falwen dyn ni'n gweld. Mae'r falwen yn un fach ydy, bod hwnna'n llun oed fawr, mae'n fach ydy, mae tua faint y bus bach chi. Ac allwch chi gweld i rhaid aml ar brwyn neu yn ymyl ochr y llyn mewn yn chydig bach o ddŵr. Weithiau ddim hyd yn oed yn y dŵr, weithiau ar y brwyn ac ar y borfa mas o'r dŵr ei hun. O'r malwen na, mae'r mwydyn sydd yn rhan o'r cylch bywyd yr ffliwc yn gael dod allan o'r malwen ac yn mynd ar y borfa. Mae'r ddafad wedyn yn dod heibio ac yn pigo lan yr ffliwc off ffwrdd o'r borfa ac yn mynd trwy corff. Ni hefyd gofio bod ffliwc yn dymhorol iawn. Felly, amser dyn ni'n cael rhag gwlyb, dyna pryd dyn ni'n gweld o, 2-3 mis nes mlaen yn yr hydref, cychwyn hydref, ac mewn i'r gaeaf, dyn ni'n dechrau gweld y problemau ffliwc. Felly, unwaith mae'r ddafad yn pigo'r ffliwc lan, y symptomau dyn ni'n gweld yn y ddafad yw, mae yna ddau rhan o'r symptomau. Y rhan cyntaf yw acute ffliwc, neu ffliwc sy'n digwydd yn sydyn. Felly, neu'r ffliwc cyntaf sydd yn cael yr peth cyntaf sy'n digwydd i'r corff. A beth sy'n digwydd ydy mae'r ffliwc yn mynd i'r iafu, neu iau, ydych chi'n dweud yn De Cymru, ac yn teithio trwy'r iafu i gyd. Ac mae'r ffliwc, jyst i chi gael gweld llun bach arall, dyma'r ffliwc. Ac dyma peth o'r niwed mae o'n wneud yn yr iafu. Ydych chi weld mae yr abscesses gwyn i gyd yn lle mae'r ffliwc wedi gwneud niwed i'r iafu. Felly, y symptomau dyn ni'n gweld ar y ddafad ydy weithiau ar y stages cyntaf yma ydy anemia neu ddafad wedi gweudu ac wedi just trigo. So, ydych chi'n ffindio defaid wedi marw yn eitha aml amser mae gennych chi lot fawr o ffliwc ar ôl rhag gwlyb. Un o'r pethau sy'n cymlethu y colledion dyn ni'n gael o ffliwc yn defaid, yn arbennig yn yr acute, so amser mae pethau'n digwydd yn sydyn yn y mis hydref, ydy os ydych chi heb brechu i heptfat P neu covexin, felly yr brechu ynglyn â'r clostridial diseases, ydych chi'n gallu gael yr iafu, mae'r ffliwc yn gwneud niwed i'r iafu ac mae'r clostridia yn cael gafel yn y iafu hefyd. Ydych chi'n cael lot fawr o colledion achos bod y ddau proses yn mynd mlaen. Felly mae hwnna'n rhywbeth pwysig i gofio am ffliwc a bod chi'n cael colledion. Mae yna ddau beth yn mynd mlaen, ond mae'r ddau angen i'w gilydd i fod yn achosi problemau.
Yr ail symptom i ffliwc ydy amser mae o yn digwydd nes mlaen yn y gaeaf, yr sefyllfa croneg, amser mae yr ffliwc wedyn, chi'n dod nôl i'r llun yma, mae hwn yn ffliwc aeddfed neu adult ffliwc, a hain sy'n creu lot fawr o niwed wrth iddyn nhw fynd mewn i'r bile ducts o amgylch yr iafu. So, na i ddangos y llun o iafu eto. A mae'r bile ducts ydy'r ardaloedd gwyn yma ar dop y iafu, ac hefyd maen nhw'n mynd i'r gallbladder hefyd. Ac mi allwch chi gael fyny i tua dros 1000 o'r ffliwc yma yn y iafu ar un adeg. Felly allwch chi ddychmygu yr niwed mae hynna'n wneud. Just i gofio hefyd, i ddweud bod yr ffliwc yma, amser maen nhw'n mature, so'r adult ffliwc, maen nhw'n size eich gewyn eich bys bawd chi. Maen nhw'n flat ac maen nhw'n gallu mynd fyny i 3 cm. Ond allwch chi just dychmygu, amser mae yna 1000 neu 2000 o adult ffliwc yn y iafu, maen nhw'n gallu gwneud niwed mawr. A beth sy'n digwydd wedyn ydy mae unrhyw beth mae'r ddafad yn bita, fel borfa, a mae'r protein a carbohydrate yn gyd yn cael ei bita gan y ffliwc, achos maen nhw'n cymryd bob peth allan o'r corff. A mae'r ddafad wedyn yn colli pwysau, mae gweddi yn cwmpo, ac mae hyn gallu digwydd reit raddol trwy'r gaeaf. So, ydych chi'n ymlaen i Ionawr, Chwefror, amser mae'r ddafad yn cario wyn, ac ydych chi'n ddim yn gallu gweithio allan pam bod hi'n colli gwedd. A chi'n meddwl bod o'r wyn, ond reit aml yr ffliwc sy'n achosi'r problem. Mae bwysig i chwilio'n fanwl am y problemau os ydych chi'n cael defaid yn cael problemau cyn-wyna yn colli gwedd, problem metaboleg, neu hyd yn oed yn wyna lawr heb lot o laeth, mae rhaid i chi fod yn meddwl am ffliwc. Mae o'n bwysig i gofio am hynny. Felly nôl i'r symptomau dyn ni'n gweld efo ddafad, efo ffliwc yn cronig, mae hefyd allwch chi weld ei weithiau yn sgwrio neu traddu, ac hefyd welwch chi lwmp o dan yr gen gen i hefyd. Felly, amser ydych chi'n gweld y symptomau hynny, yn arbennig, chi'n gofio bod o'n llefydd tymhorol, bych chi'n gweld o yn Ionawr, Chwefror, hyd yn oed mis Mawrth, mae'n rhaid i chi'n meddwl am ffliwc. A sut wedyn dyn ni'n gallu profi mae ffliwc ydi o? Yr unig ffordd i brofi ar yr cam yma yw wrth gwneud cymryd sampl dom ac i chwilio am wyau ffliwc. Ac mae'n chydig bach o job i wneud, achos mae yr wyau ffliwc mor fawr. Chi'n gweld beth yw'r faint y ffliwc, mae'r wyau yn fawr hefyd. Ac mae hyd yn oed ffindio un wy ffliwc, bod yna 1000 o ffliwcs yn ei iafu hi, yn golygu bod yna ffliwc yna, a mae'n ddigon i ni wybod bod rhaid i ni rhoi triniaeth iddi. So, jyst i gofio bob amser bod o'n tymhorol ac bod ni'n gweld yr acute stages yn yr hydref a'r stages mwy cronig yn yr gaeaf a mewn i'r gwanwyn. Felly, ydych chi eisiau wedyn trio gael triniaeth fflwc i gallu tretio yr symptomau a'r stage sydd gennych chi o'r ffliwc ar y ddafod ar y pryd. Felly yn y hydref, mae'n bwysig iawn gael triniaeth neu drench ffliwc sydd yn gwneud immature ffliwcs, so yr ffliwcs bach sydd yn ei iafu. Dych chi, reit aml, os ydych chi'n mynd i brynu drench ffliwc, mae o'n dweud treat ffliwc. Wel, mae eisiau gwneud siŵr bod o'n treatio immatures hefyd.
amser mae'n mynd ymlaen i Ionawr Chwefror, di ddim gymaint o bwys, achos mae bob drench allwch chi gael ar y farchnad yn tretio yr mature ffliwg. Felly mae'n bwysig cofio hynny. Mewn rhai ffermydd lle mae gennych chi lot o fawr o ffliwg, mae eisiau eistedd lawr efo'r milfeddyg a penderfynu pryd ych chi'n ei wneud. Dwi wedi gweld ar rhai ffermydd, mae'n rhaid i chi'n ei nhw mis Hydref, mis Ionawr a mis Ebrill. Ffermydd eraill yn gallu hwyrach wneud o llai, ond mae'n bwysig eistedd lawr a gael plan wedi'i wneud i'ch ffarm chi ynglyn â ffliwg. Hefyd mae'n bwysig cofio bod dim imwnedd yn datblygu i ffliwg trwy bywyd y ddafad. Felly mae eisiau tretio'r ddafad bob blwyddyn am ffliwg. Mae y worms yn wahanol, mae hynny, ydych chi ddim ond wneud nhw'n defed ifanc, ond mae rhaid rhoi triniaeth i'r ffliwg bob blwyddyn. Diolch yn fawr.